Ды нын ӕй зӕгъдзынӕ нӕмӕнгӕй. Офтана. Офтау. Зӕгъ-ма нын ӕй, цогтюртӕ зыныс нӕ Теодорӕй? Особат. Искӕй дзы зӕгъ. Бибылты Сосланӕн. Иу. Бекойты зал. Дыууӕ. Мӕ нӕ Теодор та кӕй номыл у? Ферох мӕ. Куыд дӕм кӕсы? Мӕ ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг та чи у? Ирон ӕвзаджы цалдом хай. Уый дӕр ма ферох. Уыдон дӕр ма ферох. Цал ныхасы здӕхти? Уый дӕр ма. Цы дӕ нӕ ферох? Алцы дӕр ма ферох. Райсом цы бахордтай? Уый дӕр ма ферох и. Дӕ ном цы? О, нӕ, ницы бахордтон райсом. Ницы бахордтай райсом? Райсом нӕмӕгӕй хъӕуы хӕрын. Райсом куы бахордтай, уӕд нын радтай дзӕбӕх дзуаппытӕ, афтӕ нӕу? Уӕ. Тынг хорз. И фарста, и фарста ма ноцырыста. И уӕрӕсаг ӕвзаг. Ироны та? Ай, тынг хорз. Иронау ма зӕгъерын. 43 ма иронау зӕгъер. 43 ихотма. 43 тынг хорз. Уӕдӕ бузныг. Кӕцы курсы ахуыр кӕныс, нӕ? Второй. Дыккаг курсы, нӕ? Мадат стан них федтон интервью исгӕ. Лабон хорз. Лабон хорз. На, на, етай, на, на, етай. Иу цыдӕр, иу цыдӕр фарсам, иу цыдӕр зын нӕу. Ирон ӕвзаджы тыххӕй цолдом хадис. Кӕм? Ирон ӕвзаджы. Ӕмдзӕвгӕ ном мӕн зӕгъ. Котой, ӕнӕхой. Дыууӕ ныхас мын дзы зӕгъ котойӕ. Мӕ хӕлар мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон. Цы номӕй дӕм бадзурон? О, уый ма мын зӕгъ. Ага, иттӕг хорз. Хетӕгкаты Костя кӕд азы райгуырд? Нӕ зонӕм. Фыццаг ирон чиныг кӕд рацыди? Костя исты ӕмдзӕвгӕ зоныс? Рафаэл. Рафаэл, доктор. На Филипп цыдӕр фарстатӕм радтай ма сын йӕ дзуаппытӕ дӕр куы зӕгъиккон. Зӕгъӕм дыса. Фыццаг ирон чиныг кӕд рацыди? 1798 азы. Бахъуыды кӕндзынӕ? Ды та? Кӕд скъоламӕ цӕут? Альбионмӕ цӕут. Ныртӕккӕ Оце хорз лӕппу дӕр Альбионмӕ цӕуы. Цӕмӕн фидиссаг кӕныс? Цӕн нӕ зоныс иронау? Англисагау зоны. Кӕй зӕгъын ӕй та? Дзӕбӕх зоныс англисагау? What is your name? How are you, Arsen? Very good. Англисаг автортӕй искӕй зоныс? Фысджытӕй? Я произведение на английском не читаю. Уӕдӕ ды цытӕ фӕрсын байдас? Что фӕрсын? Exercises. Бунина. Бунина? Гоголя. Английского война? Нет, на русском. Нет, ну, на вы русском. спросили, что я читаю. Ага. Курс. Гоголя, Гоголя цы пьесӕтӕ зоныс? Гоголя произведение тай. Пьесӕтӕ. Пьесӕтӕ. А то я произведение тай. Ну, то не больше. Нет, больше да. Ревизор ма хъуыды кӕныс? Ревизор ма хъуыды кӕнын. Сӕйраг архайӕг чи у? Сӕйраг архайӕг дзы чи у? Главный герой? Хе арайдай. Дыккаг дамгъӕ Л. Ӕртыккаг? Е. Хлестаков? Yes, of course. Ма кӕцы къласмӕ цӕс? Одиннадцатый. Ирон ӕвзаг дзӕбӕх зоныс, цы дӕ фӕнды ирон ӕвзаджы тыххӕй зӕгъын? Шамай ӕмӕ фесӕфӕм, Шамай Ирыстоны все так же процветат кӕна. Тынг хорз, бузныг. Бузныг уӕ лӕппутӕ. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у. Да-да. Нормально, да. Исты дӕ фӕнды зӕгъын? Ирон ӕвзаг. Косты тыххӕй дӕ дзӕбӕх зоныс? Но, лашейн зоны. Кӕд азы райгуырди, уый нӕ зоныс? Но, ништын зоны. Нӕ зӕгъӕм, Аба. 1859 азы райгуырдис Хетӕгкаты Леонов. Иронӕй зонджа. Ирон ӕвзаджы тыххӕй дӕ цы фӕнды зӕгъын? Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Нӕ ирон ӕвзаг мо хъуымӕ софам, нӕ хъуымӕ учи дӕр журо, ирон одам. Ма уӕлӕуы театр кӕй номыл кӕй ном хӕссы, уый зоныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы фӕстӕхъуыдцы кӕд уыдтӕ? Никуы уыдтӕн. Уымӕй ӕрбацу. Хорошо. Мӕнгӕй. Хорз уӕдӕ, бузныг. Дзӕбӕх. Дзӕбӕх у. Лӕппутӕ, уӕ бон хорз, уӕ фӕткъуы хӕрд бирӕ. Куыд дӕ цыд? Джах. Дзӕбӕх. Цорозут. Авдта Филипп, джах ӕмӕ джабах. Джах офтауы дицага. Офта загътой. Ӕз нӕ фӕходыдтӕн. Ды джабах загътай. Ды то джах. Дембол куыд загъта, афтӕ дзур. Джах нӕ хъӕуы дзурын, фӕлӕ дзӕбӕх. Кӕцы скъоламӕ цӕуыс? Третий. Ӕртыккаг скъоламӕ цӕуыс ды дӕр? Филипп, цавӕр абон иуылдӕр ӕртыккаг скъолайы? Иуылдӕр ӕртыккаг скъолайы куысты. Кӕцы къласы дӕ? Пятый. Фӕндзӕм. Федтай? Эмонӕн зӕгъ, ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй дзурӕм? Мамо? Ирӕттӕ. Кӕддӕ ирон уӕд де взаг зон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Исты уӕ фӕнды зӕгъын уӕ цохъхъӕн лӕппутӕн? Уӕдӕй зӕгъут. Ирӕттӕ размӕ. Ирӕттӕ размӕ, ӕрмӕстдӕр размӕ ӕмӕ алӕвӕрд ӕдӕр цӕуы. Иу хатт дӕр фӕстӕмӕ ма росӕм. Роста, ӕрмӕстдӕр размӕ. Хорз уӕдӕ бузныг. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Иронау зоныс? Нӕ. Мадӕйрӕн цы ӕвзагыл дзурыс? Хорз, дӕ сегасӕй уарзондӕр фыссӕг чи у? Къоста? Тынг хорз, бузныг дын. Нӕ ма фӕтыхси. Мамо dziś siedziniowe, ci uzmarek. Схизӕм мӕнӕ афтӕ. Мах хъуамӕ фенӕм ахӕм адӕмы, кӕцытӕ нын радзурдзысты алцыдӕр. Алцыдӕр дзурынц. Хъуамӕ радзурой алцыдӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ фидӕн ӕмӕ нӕ сомбон сты. Ӕмӕ нӕ кусӕгтӕ. Ноберодар бӕргӕ бафӕллади, фӕлӕ. Ага. Кӕс-ма, ин сам сусӕгӕй боцӕм, нӕ зонынц, кӕй цӕмӕн боцхӕсты. Кӕс. Абон курс. Бабо хорз, нӕ зынаргъ адӕм. Рацу, Игор, зӕгъ-ма нын, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕйы? О, ма ма ферох ирон Игӕнӕн, сойгӕнӕ кӕнӕ сойгӕ кӕнӕ куыд та ферох и? Зӕгъдзыстӕм, 40? Ne, 40 ӕртӕ. Оламо, игӕнӕн, Чи дӕр Ма ирон ӕвзаджы хауӕнтӕ та цас сты? Куыд сты хсӕз? Уырыссаг ӕвзагимӕ дӕн хӕццӕ кӕны. Аст. Ост, тынг хорз. Ма дзы цал цӕсгом ис? Зӕгъ-ма нын, Хетӕгкоты Леоны фырт Густо кӕцы азы райгуырд? 1859 азы. Мин ӕхсӕзӕм фӕлӕ фӕлӕ зонынӕ. 1906 азы. Тынг хорз. Леоны фырт Къоста ма куыд бындурвӕрӕг уыди, афтӕ ма уыди нывгӕнӕг дӕр. Мӕ куы нӕ истори уӕд нывгӕнӕгыл дӕр нымайӕм Хетӕгкаты Къостайы. Тынг хорз. Зӕгъ-ма нын, нӕ театр кӕй номыр у? Нӕ театр у Хетӕгкаты Къостайы номыр. Байгом ис нӕ театр. Дӕхӕдӕг ӕлхӕд бадзур. Дзур, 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 дзур. Нӕ театр кӕд байгом и зӕгъыс? Нӕ театр байгом и 1935 азы. Кӕй цӕй фӕрцы байгом? Кӕнӕ та кӕй фӕрцы байгом? 1935 азы байгом и Тбилисы Ведесты студия, ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын спектакль Лихорадка ӕвӕрдтой, уыцы спектаклӕй байгом и. Цӕгын йӕ режиссер нал хъуыды кӕнын, чи ӕвӕрдтой. Цы дӕ фӕнды ирон ӕвзаджы тыххӕй зӕгъын? Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, цӕмӕй дӕр иттӕг мах зонӕм нӕ истори, нӕ фарн, нӕ культурӕ, уый тыххӕй ма ирон ӕвзагимӕ махӕн бирӕ цыдӕртӕй баст, ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм куы хизын байдайӕм, уӕд уал фыццаг хъуамӕ сахуыр кӕнӕм нӕхи ирон ӕвзаг, уый тыххӕй ма ирон ӕвзагӕн йӕ бындур хъӕуы сахуыр кӕнын. Уымӕн и диссаджы истори ӕмӕ курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, ныры фӕсивӕдӕй цӕмӕйдӕр иттӕг ирон ӕвзаг, ирон литературӕ ахуыр кӕной, стӕй та иннӕ ӕвзӕгтӕ. Тынг хорз, бузныг. Дӕ ном цы хуыйны, Игорь? Мӕ ном хуыйны Игорь Тедетӕй дӕн. Уымӕн ӕз уыдам. Фӕлӕ цӕмӕй нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн дӕр бозонгӕ кӕнӕм. Именно рекламу дӕр ныккӕн. Алӕвӕрд ӕстӕм. Алӕвӕрд стут? Алӕвӕрд А. А. Алӕвӕрд А. Ин реклама студию. Уӕ хорзӕхӕй, алӕвӕрд ӕмӕ кӕсут, цӕмӕй базонат нӕ ирон истори, нӕ ӕвзаг, нӕ культурӕ ӕмӕ не гъдӕуттӕ. Уӕ хорзӕхӕй, табуафси. Бузныг. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Ахӕм фарст нӕм ис ирон ӕвзаджы цалхауӕны ис? Номынгурын ундӕттын уимстастон орастон цӕдисымӕ хуызӕн Oft иудадзӕрух кӕнӕ. Ӕддаг бынӕтты. Тынг хорз кӕсыс, Филипп. Сӕ нӕ загъта фӕуынӕн мойгӕ дӕр ракут. Монен цӕсгӕмтӕ куы зӕгъис, уӕд хорз уайд. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг. Цытӕ? Ӕз ды уый. Бирӕон нымӕцы та? Мох сымах уыд. Тынг хорз, тынг хорз, иттӕг хорз. Зӕгъ монен, театры цы актертӕ зоныс? Ӕндӕр форст хуыздӕр уайд кӕйджы нӕ зонын. Кӕйджы нӕ зоныс? Ахӕмтӕ нӕй. Уӕд дзы кӕй зоныс, ранымай монен сӕ. Ӕртӕ адӕймаджы дзы зӕгъ. Бибылты Суслан, Пӕрӕстаты Дмитрий, Чохели Натия, Гаглойты Артур, Хугаева Альбина, Тъехты Уасил. Уырны мӕ, уырны мӕ, мӕ сӕ алкӕй дӕр зоны. Тынг хорз. Тынг хорз. Ӕмӕ нӕм ахӕм фарста дӕр ис, фыццаг ирон драматург чи уыд? Бритъиаты Елбыздыхъо. Тынг хорз. Йӕ пьесӕтӕй ницы зоныс? Оя. Цы? Маймул Гассаты ирон театр Маймули рухсаг. Маймули рухсаг. Гассат ирон театр. Дарддӕр йӕ трагедитӕй та йын цы зоныс? Йӕ трагедитӕй Иу диссаджы трагедийӕн ис алы тынг бирӕ нацитӕм ис уыцы трагеди, ӕрмӕст алкӕмӕн дӕр йӕхирдыгонау у. Фатима. Нӕ, Фатима Гостаны фыста. Наугонӕй баппӕрста. Тынг бирӕ нацитӕм ис. Кӕмӕ Прометей у? А. Елбыздыхъо Амаран. Тынг хорз, тынг хорз, уый дӕр зоны. Алцы дӕр зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рарфӕ кӕн ды дӕр нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн. Мӕнӕн нӕ проект тыххӕй исты зӕгъ. Тынг хорз проект у мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг хорз проект у, алӕвӕрд ӕ тынг ӕхсызгон мӕн у Ирыстоны ахӕм проект кӕй сарӕзтой. Горӕты росбос кӕнынц ашы дыууӕ хорз лӕппуйы ӕмӕ адӕмы фӕрсынц хорз фарстытӕ. Хорз рауасатва программа адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр кӕй фӕцӕуы амондон хуыцау раттӕд. Бузныг, мӕ ма фӕстаг фарста. Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Ирон ӕвзаг у нӕ культурӕ, нӕ ирон ӕвзагӕй мах ирӕттӕ дӕр не стӕм. Тынг хорз. Бузныг. Бузныг дын. Ацыдыстӕм дарддӕр. Рубрика Базон, базон, уый та циу? Куыд дӕм кӕсы, Вадим? Ерын адӕмы рафӕрс-бафӕрс кӕнын байдас, мӕ дӕхӕдӕг истытӕ зоныс ирон ӕвзаджы тыххӕй? Уый. Цы зоныс? Бирӕ цыдӕртӕ. Афтӕ дӕ фӕнды зӕгъын, ома бирӕ ныхӕстӕ зоныс иронау? Уый дӕй фылдӕр. Ма сой. Нӕ сойын. Сойыс? Нӕ сойын. Ома хорз. Уӕд дӕ бафӕрсдзынӕн, морожницы у? Сӕлдӕг. Арбуз та? Харбыз. Наука? Зонад. Попугай? Тути. Партуй? Уый та нӕ зонын. Цу партуй? Партуй та у спичка. О, бузныг, Филипп, ерын ӕй зондзынӕн, нӕ зыдтон. Не взаджы ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ ис, ӕмӕ мах та сӕ нӕ пайда кӕнӕм. Цӕй ма иумӕ ӕрывналӕм ӕмӕ сӕ пайда кӕнӕм. Хъусыс? Уӕртӕ уый Валентина нӕу. Уый. Цом Боцӕмӕ. Боцӕмӕ. Дӕ бон хорз, Валентина. Дӕ бон хорз. Уӕ бон хорз, лӕппутӕ. Гӕнӕ дӕ фарсмӕ ӕрбадӕм. Ӕрбадут табуафси, сымах фаг дӕр у. Зӕгъ мын, Вал... Ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддагӕй не рбадтаиккат мӕ фарсмӕ. Хъусын ӕм. Цы мӕ фӕндыди зӕгъын, ды ирон ӕвзаджы пайда кӕнынӕй дӕсны дӕ, ӕмӕ дӕм куыд фӕкаст нӕ архайд? Тынг хорз лӕппутӕ, мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕхцон уыдис, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Уымӕн ӕмӕ уыцы алӕвӕрд ӕз мӕ фырхъалӕй нарӕзтон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ адӕм бамбаруй, нӕ мадӕлон, ӕнӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕй, ӕнӕ ирон ӕгъдауӕй мах кӕй ничи стӕм, уый. Еумӕ гӕсгӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара уыцы хъуыддаг ӕмӕ архайа йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурыныл. Не гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕныныл. Еумӕ гӕсгӕ мын уыдис тынг ӕхсызгон, сымах куыд архайут ӕмӕ сымахӕн куыд цымыдисон у уӕ мадӕлон ӕвзаг, афтӕ мӕ тынг фӕнды, нӕ фӕсивӕд се ппӕт дӕр уыцы хъуыддаг куы бамбариккой. Вадим, ныр цӕут, адӕмы фӕрсут, фӕлӕ уӕхӕдӕг ирон ӕгъдӕуттӕн исты зонут? Куыннӕ зонӕм. Афтӕ нӕ, Филипп? Зонӕм. Тынг хорз. Эн мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ адӕм салам куыд фӕдӕттын байдайынц, мӕн афтӕ сӕ къухтӕ куы райсын байдайынц, мӕ уый дӕр ирон салам нӕу, ирӕттӕ раздӕр ӕндӕрхуызон салам дӕттой. Куы федтой ӕнӕзонгӕ адӕймагы дӕр, уӕд-иу ын мӕн ахӕм салам радтой. Ӕви зонын. Ныртӕккӕ ма модӕйы фӕзындис афтӕ, дыууӕ нӕлгоймаджы, уӕлдайдӕр ӕвзонг лӕппутӕ кӕрӕдзийыл куы ӕмбӕлынц, уӕд сӕ сӕртӕ куыддӕр бакъуырцц кӕнынц. Уый фӕстаг хатт фӕзынд модӕйау. Куыд уӕм кӕсы уыцы хабартӕ? Ӕз дӕр арӕх фенын байдайон ахӕмтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ерын нӕхи салам куы дӕттӕм, нӕхи ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куы дӕттӕм, уый хуыздӕр уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ рӕсугъддӕр у. Ноджыдӕр ма нӕ ныхасы, нӕ ныхасы дӕр бирӕ ахӕм ныхӕстӕ фӕзындис, кӕдон уым хъуамӕ ма уой. Зӕгъӕм, ацтӕккӕ ирон ӕвзаг ахӕм ӕвзаг у, кӕцыйыл знӕт ӕмӕ тагъд-тагъд дзурын, афтӕмӕй ма хъӕрныхас дӕр нӕ фидауы. Ноджыдӕр ма фӕзындис ахӕм цыдӕр ирон ӕвзагыл дыууӕ ирон адӕймагы кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнынц, кӕнынц, кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнгӕ исчи искӕй ныхас акъорӕрдӕгыл акъорамӕ ныхасы бахиза, уый махмӕ худинаг уыди. Ӕнӕгъдаудзинад у. Ноджыдӕр ма ӕгад уыдис ирон адӕммӕ, исчи дын исты куы хӕс кӕна, ӕмӕ йӕ ныхасмӕ йын кӕронмӕ ма байхъусай, афтӕмӕй хъуыддаг аразынмӕ, аразынмӕ алидзай. Бӕдӕйнаг лӕппутӕ стут. Сымахӕй цӕгӕйдӕр стыр куырыхон нӕлгоймӕгтӕ, зӕронд лӕгтӕ кӕй рауайдзӕнис, кӕддӕр уый мӕ тынг бауырныдта. Мӕ мын уый раст зӕгъгӕйӕ, мӕ зӕрдӕ хуры фарсмӕ абадтис. Бузныг, бузныг. Бузныг, стыр бузныг. Омӕ уӕдӕ одорддӕр кӕнӕм нолӕвӕрд Вадим. Хорз хъуыды у, Филипп. Оцыдыстӕм. Мӕ цӕст уын ӕнтыстытӕ тынг уарзы, лӕппутӕ. Стыр бузныг. Уӕ бон хорз, лӕппутӕ. Кӕцы скъолайы стут? Тъети. Ӕртыккаг иуылдӕр. Уе. Уӕдӕ сымах зӕнджын хъуамӕ уат. Ирон ӕвзаг хорз уынут мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уӕд мӕм ахӕм фарста ратдзынӕн. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕ ис? Цыппуртӕ. Сымах дӕр ӕй зонут? Уе. Иуылдӕр йемӕ разы Томас Чи нӕу йемӕ разы? Разы стут йемӕ? Нӕ, мӕмӕ гӕсгӕ дзы цыппор фондзи. Сайынц Нӕ, цыппор, цыппор, цыппор дзы ис. Нӕ. Ранымай ма сӕ. О, Жена. О, Б. О, Б, В, Г, Д. Фарадыди. О, А, Б, В, Г, Д, Г. Цӕй, цалынмӕ уыдон нымайӕм, уӕдмӕ ризӕр уыдзӕн, тоцӕн дӕр форста бофарсам. Ирон ӕвзаджы цал ныхасы здӕхти? Oft. Офнадысты. Ост. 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 Ой, базыдта йӕ. Ныхасы здӕхт. Ост. Куыд ст? О, мӕхӕдӕг дӕр, мӕхӕдӕг дӕр фӕрӕдыдтӕн. Мӕнӕ ма Довод программа. Филипп телефонӕй дзуры, зӕ иу чысыл фӕивдзынӕн, уӕдӕ мӕм нӕй зӕгъ. Къостайӕн йӕ иуыл зынаргъдӕр чиныг цы у? Ирон фӕндыр. Ирон фӕндыр? Зоныс ӕй, кӕцы азы рацыди? Зӕгъ ма сын ӕй, Филипп. Мин олдзы зӕгъ. Мин? Ост сӕдӕ? Сӕдӕ. Нӕуӕдз? Нӕуӕдз фарастӕ. Нӕуӕдз фарастӕ. Бахъуыды кӕндзыстут иуылдӕр? Обо, цӕй обо? Обо нӕй, обо дӕр ирон ӕвзаджы нӕй. Обо уӕ мочи дзурӕд. Йӕхи хуызӕн ныхас у. Хама. Б байвут мейл. Хама. Хама радзур. Мӕ дыстут цӕгирӕттӕ. Мӕ саламта вен саламта куыд дӕттын байдот сымах. Афтӕ, кӕсут ерын. Хай дӕр нӕхи салам нӕу. Ирон адӕм ахӕм салам нӕ дӕттой. Уыдон-иу дӕттой мӕнӕ афтӕ. Афтӕ, мӕнӕ, зӕгъӕм, бацыдт адӕймагмӕ. Уӕд ын мӕн ахӕм салам радтай. У? Хорз уӕдӕ, куыд сты сывӕллӕттӕ? Ӕз гыццыл охыстӕм ма. Тынг хорз, Филипп, иуылдӕр зонынц, тынг дзӕбӕх зонынц. Тынг дзӕбӕх зонынц. Дзӕгъӕлы нӕ цӕуынц ӕртыккаг скъоламӕ. Скъоламӕ. Бузныг уын. Бузныг уын. Бузныг. Лӕппутӕ. Дзӕбӕх ут. Хац. Цалдӕр фарстатӕн практиккам. Исты зӕгъут. Ирон ӕвзаджы тыххӕй цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Сӕуай нӕ фыдӕлты взаг мах ну, ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, сӕуай нӕ фыдӕлтӕ раздӕр зӕгътой ирон ӕвзагыл ма мах та ирон ӕвзагыл журӕм, ма нӕ ферохӕм. Ой, тынг рост ныхӕстӕ. Дӕ фӕнды исты зӕгъын? Ды та цы спортмӕ цӕуыс? Ницӕмӕ. Ницӕмӕ. Мӕ цы вариант у? Офтад. Цы нӕ кӕныс, демӕ? Боксмӕ. Мӕ тамайнӕн тестытӕ ис. Ма йӕхи афӕнды. Вайджи йосума Сбӕздзӕн. Уый та ростӕ хохы йослӕг. Хода, стыр бузныг уын. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ, ӕнтыстытӕ дын уӕд. Настя, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Привет. У меня нет настроения. А, ничего. Цвет настроения синий. Розовый. Розовый. Реально, вообще нормальное настроение. Розовый, мӕнӕн цвет настроения роталмацка ирон ӕвзагмӕ ма дӕ ныуадздзыстӕ. Ну, не зонын пока. Уӕдӕ цал дзурыс ерын? Отсюда, да телефон охицака, бор бор. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иронау нӕ дзуры, фӕлӕ англисаг ӕвзагыл дзуры. Ом англисагау бафарстаиккам. Мӕ хъуыды хъуыды ӕрфарстытӕ кӕнын. Ӕрфарст исты may I do you do you. Уӕ хуызтыл зыны мӕ ирон ӕвзаг бирӕ кӕй уарзут. Уый уӕд дӕм и фарста ратдзынӕн. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй журам. Уый тыххӕй ма ирон адӕмы зӕххыл сӕрӕн. О, ма тохта роцыд кӕнод хӕдтулгӕ роцавы. О, за ембӕлт толыгъдысты варта. Нормально. Алы взагӕн дӕр ис, алы адӕмӕн дӕр ис йӕхи взаг, махӕн дӕр хъуамӕ нӕхи взаг уа. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ журам ирон ӕвзагыл. Уый тыххӕй ма адӕймагӕн ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд ӕви нацийӕ дӕр зӕгъӕн нал ис тут. Мӕн ахӕм нӕхи национальностӕй Денис. Цӕй дзӕбӕх дзуры Филипп, арӕхсы нӕ? Тынг хорз, иннӕ ходдӕрдӕм бацӕудзыстӕм иннӕ истытӕ зӕгъ. Дзӕбӕх у. Салам. Дӕ бон хорз. Сывӕллӕттӕ, бон хорз. Салам. Кӕцы скъоламӕ цӕут? Шестой. Ӕхсӕзӕм, нӕ? Гино-гино гиззун. Ой, я зоны, нӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Чи ныффыста? Мамиты Гри? Мамиты Грия ныффыста. Уый, мама цы Мамиты Гриян? Ницыуал ын зӕзунц? Цӕмӕннӕ? Мамиты Гриян дом ницы зонын. Мамиты Гриян ма ис ахӕм ныхӕстӕ. Ды ӕрмӕстдӕр ды, мӕ цины мӕ мӕ майдӕ, ды ӕрмӕстдӕр ды, мӕ удӕн та йӕ удтӕ. Уый дӕр нӕ зыдтай? Мамиты Гри дӕр нал зонынц. Кӕсыс, иннӕ хатт-иу ӕй базонут, мӕ та фендзынӕн, мӕ нын зӕгъут истытӕ, хорз? Бузныг уын. Дзӕбӕх уыд лӕппутӕ. Лӕппутӕ. Лӕппутӕ бон хорз, иннӕ фарсмӕ. Мах изут ахӕмӕй ницы фӕрсӕм. Кӕцы скъоламӕ цӕут? Ӕхсӕзӕм. Ӕхсӕзӕм. Ирон ӕвзаджы тыххӕй исты зонут? Къоста тыххӕй ма нын исты зӕгъ. Кӕцы азы райгуырд? Ферох мӕй. Ферох дӕ ис. Нӕ йӕ зыдтай мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Бацамонӕм, бацамонӕм дӕ нӕй? 1859 азы райгуырдис Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Бахъуыды кӕндзынӕ? Тынг хорз. Цы дӕ фӕнды ерын рарфӕ кӕнын дӕ цохъхъӕн лӕппутӕн? Скъолайы сӕхи джах дарынц, мӕ джах ахуыр кӕнынц. Фӕндзтӕ исуй, цӕмӕй нӕ? О. Мӕ спортмӕ цӕуй. Тынг хорз. Дӕ ном куыд хуыйны? Радик. Родик. Бахъуыды кӕнут иуылдӕр Родик. Уын дзуры, ахуыр кӕнут мӕ размӕ цӕут, куыд мӕнӕ мах. Алӕвӕрд ӕ, мах дӕр цӕм размӕ. Ацыдыстӕм. Так хизесте. Чызджытӕ абон хорз. Ирон ӕвзаг зонут? No. Ды та? Куыннӕ. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕй? Давайте. Хатыр. 43. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕй? 43. 43. Уый дӕр дӕ фарста. Нӕ, уый Уый дӕр нӕ форстом. Ин дӕ дохуыргӕнджытӕ фендзысты, ма дын пьот фондз нывӕрдзысты. Ой, ӕз дӕр фӕцӕйрӕдыдтӕн фондз. О, мӕ хорз, де мбӕлтты, де мбӕлттӕ уыдон дӕ къласмӕ цӕуынц. Фӕлӕ ма ибон сымахмӕ нӕ уыдыстӕм. Ой, мах уыдыстӕм. Уӕ къласы уыдыстӕм. Фӕлӕут ма, цы афарстам ибон? Так. Табун хорз и фӕддӕрмон. Ибон мӕ фарстам, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕй тыххӕй? Цал ныхас здӕхти, ӕви цал хауӕн ис, нӕ? Цал уыдысты, бахъуыды кодтай? Цал хауӕн ис ирон Ӕхсӕз. Рождунца. Валдар, валдар. А, оз. У? Оз, тынг хорз, бахъуыды кодта. Дӕ бон хорз. Иу цӕмӕй дӕр нӕ фӕнды бафӕрсын, ирон ӕвзаджы цал дамгъӕ ис? 44 Хетӕгкаты Густа. Кӕд цал райгуырди, уый ма хъуыды кӕныс? Цӕй, Филипп, фӕкӕсӕм Фӕкӕсӕм мин. Мин оссада фӕндзай ӕхсӕзӕм оз. Фарастӕм оз. Тынг хорз бузныг. Стыр бузныг. Дзӕбӕх. Ибунтӕ газетӕ фарстон Дзӕгъиаты Мара тынг дзӕбӕх статья ныффыста. Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ма дӕн то дӕхицӕн дӕ бон цы у зӕгъӕн ирон ӕвзаджы тыххӕй? Цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты журой иуылдӕр ирон ӕвзагыл. Мӕ уырдыгӕй байдайой Битарты Зояйы чингуытӕ ахуыр кӕной. Плиты Гацыры чингуытӕ. Нӕ зонын, ирон Гацырӕн исы детскийтӕ, сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕн мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, фӕлӕ йын хистӕр Ну, хистӕр фӕлтӕрӕнӕн бирӕ ис. Мамо нӕ иуцыдӕр фӕндыд, цӕмӕй нын ӕй зӕгъой нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, фӕсивӕдӕн, дӕ кӕд гӕнӕн ис цалдӕр хъорм ныхасы зӕгъ. Ирон ӕвзаг ма нын нымӕг уӕд, ӕмӕ фылдӕр хӕзары журӕт ирон ӕвзагыл. Лично ӕз мӕхуыдтӕг дӕр иронау нӕ журын. Лӕппутӕ, фӕлӕут, фӕлӕут, кӕрӕдзи нӕма райдыдтат. Фӕлӕ, фӕлӕ, оцы дзӕбӕх лӕппу нӕ иростын загъта. Ой, дзӕбӕх ныхӕстӕ фӕкодта, мӕнӕ де мбал дӕр. Фӕлӕ нын ды ницы загътай. Ома дӕхӕдӕг ӕй фарс. Бодма, бодма, фарсма дӕхӕдӕг. Театр кай номер арасту. Вала не, не знаю. Хетӕгкаты Къоста, Леоны фырт. Фыццаг ирон чиныгкаст фӕзынди. Тысячи кашидары. Уый дӕр зонын, фӕлӕ точно. Хе, кӕд фӕзынди? Абазарай. Хӕдзарыл, хӕдзарыл ахъуыды кӕндзӕн. Хӕдзарыл ахъуыды кӕнджына, фӕлӕ Шымаджодис. Истытӕ офарс. Кашай рашетта. Ма площадь. Площадь ма умима. Площадь ма фашам поркай. Площадь ма гыццыл ахизӕм. Полдар фӕхизӕм гыццыл. Ма ды дӕр ма рауай ардӕм. Ды свободныйя. Рауай ма. Фыццаг ирон чиныгкаст фӕзынди. Мин фарассада Бындар, бындар, иу садозы фӕхайа кодтой. Мин оссада. Оссада навац. Фарастам. Тынг хорз, тынг хорз. Молодец. Ойволден, иу фарстӕн дзуапп. Ойволден, чому, нема да нафандат. Най, на. Фӕлӕ Оши театр кай номер кай номер арасту. Хетӕгкаты Къоста. Я фыццаг хуынди. Леон. Искоцы театры мидӕгӕй уыдтӕ. Маджи исты спектакль тамджи коста. Ну, Никоджотта. Никоджотта. Цӕмӕн нӕ Омадын, шен наджотта. Мароина, ма ировдал. Мада ировдалди. Инахоттиджи намангай бошу. Олавард, а цавам далма. Тынг хорз. Бузныг, бузныг. Бузныг, дзӕбӕх.